Thlarau laksawng hi tunai in chimnak ah khan tunai in chimnak ah thlarau laksawng hi pumpak caah si lo, chungkhar ca zongah si lo, Si. Khrihfabu caah a si. Cu laksawng cu Bawipa nih a pek ṭung hna natein tahchunhnak ah holh dang holh khawhnak holh dang holh khawhnak kha a pek ko hna natein a let dum lo ahcun Khrihfabu ah hman awnh hoi hna lo. Khrihfabu caah pek ṭung Khrihfabu ah hman awnh ṭung lo zeidah sullam si? Cucaah cun pei holh dang holh khawhnak laksawng kha a pek hna i a lettu an um lo cun hman lo ding ka si. Cucaah cun a phi cu holh dang holh khawhnak laksawng a pek hna bak a si siah cun Khrihfabu pumpuluk pi ca a ṭhat khawhnak hnga ding ca a lettu kha a um hrimhrim awk si. Ti kha phi cu si cu. Mah cucun nihin Laitlang nih an holhmi hi lettu ngei lo a si caah dawkaw phuahchom kan ti lengmang mi cu a phi cu mah kha si cu. Tahchunhnak ah nihin Khrihfabu ah khan holh dang holh khawhnak laksawng na co bak a si siah cun mah laksawng kha Khrihfabu ṭhannak ca an pekmi a si caah Khrihfabu vialte ca hman a tlaih khawhnak hnga ding ca a lettu pa a um ve hau cu. A lettu pa um lawnglawng ah khan na laksawng kha hman tlai ding a si caah khan holh dang holh khawhnak laksawng le a lettu laksawng hi hmun khat te bak an tlak peng awk si. Sinain nihin Laimi nih holh dang holh khawhnak laksawng kan ngeihmi hi a tlangpi cu amah pak in a ummi si. Lettu ngei lo a phi cu mah nihin i holh dang holh khawhnak kan ngeihmi laksawng hi anmah tisa in an duh tuk i an cawn chommi si ti kha a phi cu si fom. Holh dang kong kha hnu deuh ah tam deuh in khi subject pakhat bantuk kan chim te lai natein tlawmpal te holh dang kha vun pial pial ka ti tikah khan thlarau laksawng cu si ṭhiamṭhiam ko natein Pentecost ni i an comi holh dang holh khawhnak cu lettu an ngei an hau lo an thei dih nan ziah Korin ah hin lettu hau. Korin i a mak ngaimi cu Korin i sorry Korin a si lo si le cun a dangdang i thlarau holh dang holh khawhnak a ngeimi nih Khrihfabu an hman paoh ah hin lettu a um lawnglawng an hman lai ti hi a donghnak i principle cu si. Sinain lamkaltu dal hnihnak apostle dal hnihnak i Pentecost ni i thlarau laksawng holh dang holh khawhnak laksawng thlarau nih rak pek hna lio ah hin lettu an rak ngei lo. Thlarau nih khan a rak leh i lettu hau lo khan mah le an holh cio khan an rak i theih dih. A sullam cu a voikhatnak a rak pek hna i Khrihfabu a dir ni bak a si caah khan lettu hau lo khan thlarau nih an hna cio ah khan a rak fianter kha si. I kha hnu Khrihfabu a vung dir hnu tu khan cun Khrihfabu cungah khan laksawng tlamtling tein a hun pek tik hna ah holh dang holh khawhnak a ngeimi nan um siah cun a lettu um ve hrim hau. A lettu um lo siah cun dai tein na umnak awk a si tiah a vun ti lengmang nak kha si ti kha chim ka duhmi si. Mah ka zawn te ah khan Apostle rianṭuannak dal hnihnak ah khan a chimtu nih amah holh tein a chimmi a theitu hnakaw ah khan thlarau nih a merh phun khin atu zong khan a chimmi ka lawhter i nan cathiang zoh tikah khan Pathian nih a pek hna ning tein holh dangdang in an holh a ti tikah a chimtu kha a chimtu nih khan holh dang in a holhtu si lo maw? A ngaitu kha cu a theitu kha cu piangthar lo an si zei theih khawh ah thlarau zong kha laksawng co dawh an si lo. I kha Pentecost ni an holh ah khan a chimtu kha holh dangdang in an holh. An holh nain a ngaitu le kha a chimtu lakkar i rianṭuantu cu Thiang Thlarau kha si. Thiang Thlarau nih khan fian khawhnak a rak pek hna caah an rak fian khawhmi kha si. Anmah le an holh cio khan an rak i theih khawhnak kha si. Makha an theihmi kha ka chim duhnak cu makha an theihmi kha tahchunhnak ah Syria pa nih khan sorry Jews mi a holhtu cu Jews si kha mu. Jew pa nih khan Syria holh in a rak holh caah thlarau nih holh khawhnak a pek a rak holh caah Syria pa nih khan amah holh theih in a rak theihmi a si lo maw? Thlarau nih khakha Syria pa kha zei tuahpiak hau lem lo khan amah holh sang caah khan direct in a rak theih khawh a si lo maw? Khi a chimtu lei kap lawng khan thlarau laksawng a comi an si caah khan. Na hal duhmi cu a ngaitu pawl nan ngaih tikah khan zeitindah piangthar lo le thlarau co lomi nih an theih khawh ti khin na chim duhmi si. Mah ca cun pei Korin kuat khat dal 14 nak caang 20 le caang hnih na zoh si ahcun. Holh dang holh khawhnak laksawng cu zum lotu ca i hmelchunhnak si a ti fom cu. Cucaah cun holh dang an rak holh an rak theih khawhmi kha ah zum lotu pawl kha lau hna seh. Hi thil hi thlarau lei thil a si ko ti kha fiang hna seh ti kha a duh caah khan thlarau nih anmah holh khan a rak theihter hna kha si. Kha an theihmi kha thlarau an co ti kha si loin holh dang a holhmi vialte hna tu kha thlarau an co ti kha zum lotu nan hngalh khawh nakhnga ding caah zum lotu ca i hmelchunhnak cu si fom ti kha vun chim ka duhmi si. Hal duhmi cu Capo lo capo kan chim bantuk capo kan chim ta ning lo maka Bawipa nih a rak tuahmi kha ve khi holh khat te an holh i a theitu nih khan anmah le an holh cio an rak theih kha si ko a si ko lai. Atu lio i vawlei cung i mirang holh an chim i kanmah le holh cio in theih khawh a simi minung hmanh nih an tuah khawhmi thil hi atu lio mirang holh an chimmi kawl holh in kan theih lai holh zong kan theih khawhmi an tuah khawh minung hmanh nih an tuah khawhmi caan a hung phak ve kha lio caan i Pathian nih a rak tuahmi thil kha holh khat in holh ko lai i a theitu nih anmah holh cio in tahchunhnak ah Syria holh in a chim ruangah Syria pa nih a theih si lo khan amah holh in a holh ko mi kha anmah holh in an rak theih ve cio tu kha a si ko lai ti cu ka zumh ko cu. Silo hika hin a timi cu a chimtu tu nih khan holh dangdang khan an holh kha si. A chimtu nih khan holh dangdang khan an holh i a ngaitu nih an ngaih tikah khan anmah holh cio khan rak theih. I an maka kha an theih lo a si siah cun zuding an ruah fom hna lai cu. Zuding an ruah hna lai maka kha a chimtu vialte nih holh dangdang an holhmi kha ho ca hmelchunhnak dah si ti cun zum lotu vialte hna ca hmelchunhnak a si khawh nakhnga ding caah khan thlarau nih khan a hei lehpiak hna bia tu khi si ti kha chim ka duhmi si. Mah tikah e a va mak ve holh dangdang cu an holh nai ziah tiah holh dangdang an holhmi khan mah holh cio an rak theih tikah makhat an lau. Mah kha an launak nih khan zeidah langhter ti cun aw thlarau an co le van in mei al na run tlak hna thlarau thiang thlarau baptisma an co hmelchunhnak kha zum lotu vialte nih an hmuh i tette hmelchunhnak ca kha holh dang an holhmi kha si ti kha hun chim ka duhmi si. Sinain hung kal lengmang i Khrihfabu chungah kha laksawng kha kum zeimawzat a hung kal tikah kha holh dang a holh khomi laksawng holh dang holh khawhnak laksawng a ngeimi nan um si ahcun a lettu laksawng kha thlarau nih a pek cang caah a lettu laksawng a um lo ahcun kha holh dang holh khawhnak zong kha nan hmang lai lo tiah a hnu ah khan a vun chimnak kha si ti kha chim ka duhmi si. Siahcun Pentecost ni ah khan cun a holhtu laksawng lawng a pek rih hna i a lettu laksawng a pek rih hna lo tinak. A tabo cu thlarau laksawng vialte hi Pentecost ni ah kan tling te khan a herhnak caan um lo caah khan vuk te zeizong vialte kha a tling rih lo process a si caan kha um. Hi Pentecost ni ah khan cun a herhmi laksawng Khrihfabu birthday dir ni a si caah kha ni ah khan thlarau baptisma in rak co hmelchunhnak caah zumlotu nih zu an ri lo zurit si lo thiang thlarau an khat thiang thlarau an co ti an hngalh khawh nakhnga ding caah holh dang an rak holhmi kha maka Pentecost ni ca cun a rak zami laksawng kha si rih.